Hlathi wenzani uzawuvusa isitolo sonke? Hayi man, lamaphara angaqoqa imigqomo. Bafuna imigqomo yethu ngokwezinkukuma esi. Okanye ilanja kameze manje qoqela imigqomo. Hambolala mana akho maphara apha. Siyadinga uthetha ke Hlathi. Tyhini ngeli xesha amantimeka sawuthetha kusasa tyhini. Good night. Yanga. Ma? Yeah, is understand the politics. But yiyo nyani le nto yenza uba makatshushiswe kangako mama. Utata wakhetha impilo. Usindisa umhlobo phakathi kwakhe nasebukhosini. Ngokufumana kwakhe umhlaba utata ibizawuchaza into kokuba oongcukana nabantu basebukhosini bazawuba mzimnye. Mna bengenawukwazi ke uphatha ngenxa yehlazo elalijje ngaphezu kwentloko yam. Mfeni kuba inkosi iyivile le nto yakho yomita kudabs. Ndiqinisekile ukuba yayithanda ifuna uba nawe kunye nonyana wakho. Impendulo yakhe yayingeyompendulo yothando. Wathi ndimhlazele ebukhosini, ndimhlazele kumfazi wakhe, ndimhlazele kumntu wonke. Wacela into yoba mandikhuphe isisu. Ndala kuba ndikholelwa into kokuba ubukho bomntana uyimbewu yothando phakathi kwabantu ababini, kwaye loo nto leyo ibalulekile. Ndamcela into kokuba le nto yethu sobabini makayibhengeze kumntu wonke, ayichaze ezidlangalaleni, kodwa yena zange ayibone ngolo hlobo. Wachasela kum, wathi ngabe mphinde ndisondele kuye. Fanba uzawundilwela, kodwa loo nto leyo zange yenzeke. Ucace cha into kokuba yena ngokunokwakhe befuna into yam nayo ibe yinto yemfihlo. Yiyo loo nto ungazange uphinde utshate futhi ma.